Hello, tuni kong gen nop bel bang gen nuam kei hiam cih leh i phawk dih ah khamtheih guihtheih tawh kisai maw? Khamtheih guihtheih i cih pen ute naute, min sem ziahziah, sem ziahziah in ei zong a tung pen kisem nuam lo ei maw? Cih bang dan hi. Ahi zong a i sanggam tanaute gei-ah sum leitawi takpi i muh nawn loh tak ciangin ah a tawpah khamtheih guihtheih kisem kha mai ta hi. Bang hang hiam cih leh i tate gilkial a hong kah dih maw? I zite an leitawi khawnga i vahsak dengdeng dih kiphal lo. An leitawi a i sawl dih pen kiphal lo ahih ciang tua mana luangkham ngiat ci mai ni maw? A khamtheih pen a tawpna mihing in kisem mai hi maw? Tua hi ciangah zi i neih a ta i neih tak ciangah pen bang ci hiam cih leh i tate gilkial dih, mi moh nek peuh a en gawh dih uh, mi sathau meh kan ging peuh a zak uh hong lunglen dih uh, i zi i ta kiphal nawn lo in ah a tamzaw pen khamtheih guihtheih kisem hi ute naute. Tua manin kei zong nidangin ah sem ngei ing kong cih pen tua hong hi. Ahi zongin ah hih teng a i phawk dih ah khamtheih guihtheih i semte na bang ci hiam cih leh i sep laitak pen a tamzaw hong kiman nawn lo, kiman lo in i sep nawn loh tak ciangin hong kiman zaw hi maw? Kei bang sem nawn lo, khawl ta ci ni. Khawl ta in ah van zong om nawn lo. Ka khawl laitak a hong kiman in ah hong kihek maw, hong kihek in ah tua pen i kikholhpihte mah in hong hek. Tua tak ciangah hih JM phawte mah tawh hi in ah tua ci-a hong hi to in hong kihek, tua banga thu hong kitang in ah ka van dih takpi zong palikte in hong bawlsak cih bang dan hi. Tua hi ciangah khamtheih guihtheih na sep a le pen bang kisam ei hiam cih leh hong man palikte zong hoih taka na et dih uh. Hin kei bang a langlam hong ngasak in ah a sit khit sa hi mah napi in tua tak ciangah a langlam hong ngasak in tu kal a hiah na van om hong ciang bawltawmsak pongmawk hi ve, tu tawh a kiman ngiu lo, Pasian i hoihsakna zong hi. Tua hi tak ciang kei zong tu laitak bang ci hiam cih leh ka lungsim zong ngiam nai lo. In ah ka lungsim bel khauh pian lai maw, kawngtem pua in ah kawngtem dawh sawm ta maw amau teng hoh hih mai dih kei hiam ci-in ah kawngtem dok tu ciangah Pasian deihna hi zaw in ci-a ci mai in tua pan a a kiman suak hi in ah tua le panchang ye sakhan khawng bang a zong puan khawng suahsak hek cih taka hong kihek tangtang mah na na hi in ah, hih bel hoih kei vo, sat kei vo kici-in sat le bet cih khawng bangmah a ngah vet lo. Tua le Kawlte khat lampi a kiman sawn in tua pa bel bet khawng ngah in ah a chohna leng a zong bet ngah lai in ken bel bet ngah vet lo cih bang dan hi in ah hek cih taka lang hek beng lang kibeng ngam lo hi pah lian maw cih bang dan hi. Tua hi tak ciangah hih tengah ZRA ten ah beng sem hi, beng zuak hi, beng cing hi ci-a a awng pipi teng, a awng awng teng Zoland makaite maw, USA a omte khawng bang, Masugi a hawh zelte khawng bang, no zong gamdang na tun mah un bel na sem kei nute zong kici thei tuan lo mate. Tungpute khawng bang zong Chinpi ne mah ahih ciangah no omna khawng zong beng lei gam vive mah hin beng kicin na gam vive ahih ciang na pai mah khawng un zong sem kei nute zong a kuan letmat thuh theihna om lo, proof na zong om tuan lo ahi ve mate. Tua ko cih taka na ko uh pen ngaihsun lengah in no zong in no om laitakin na sem kha kei phial mah ta leu zong uh cin i na sem kei phial uh zong in ah na sanggam tanauten pen sem lo pen om kenteh cih pen za a 100 letmat kithuh ngam dinmun ahi. Bang hang hiam cih leh dena kong gensa mah banga nuntakna haksa, tanaute gei-a sum leitawi lah kimu zo lo. Mi pen leitawi mah napi in en leitawi leng om lo, ahi kei a le va pai leng a om kei ciau cin khawng na lumsim cih dan khawng mate. Tua dan dinmun i tuah tak cianga ei zong i tate sangkahsak nuam, puansilhsak nuam, an nesak nuam, sathau meh nesak nuam, khat veivei zong ei zong sa duh tei sam hi ve mate. Mizawng dinmun i cih pen. Tua bang dinmun a i tun tak ciang sum leitawi ngah nawn lo, an leitawi takpi a haksat ta i ngah nawn loh tak ciang hih pen sep theih ding nilan lampi kizongin a kisem hi ta mai a. Hih tengah kham theih gui theih sem hi ZRA ten cin. Na mawhsak den uh pen hih tengah ngaihsun pha leu cin. Kei bang mawhsak hin dia zong tuat lo. Amau zong a sem zong om di, a sem lo zong om di. Zoland sungah zong a sem om di, a sem lo zong om di. A thu paizia kong genna hi maw. Tua hi tak ciangin hih tengah nang sem teh ci-in ah kitangkawk sitset dih in ah nang a nek dih na pia zo hiam? Tua a semte khawl inla tua tang dih in ah i hih beng nasep tang dih in ah hih tawh sumziatna na kipanin gentehna ak khawi, gan khawi ahi zong, vok khawi ahi zong mate, ei mite bang voksa duh zaw diak deuh in vok a hai lawh pawl hi lai i hih cia vok khawi na dih khawng te i thauh pan zo hiam? Ei ke kum khat na khawh sung sumzian ong saih ning in ah na senpi hunhun ah ong lo in cih na nei zo uh hia leh? Hih beng sem cia a koko te na mate cih bang dan. Kei zong ka sep lai a bang cia hiam cih leh ong koko teng in ah tun Tahan Zozang khawng a te zong beng lei sem ta hi leh. Beng lei sem vive hi ta. Cih bang dan hi. Hih pen a tanu a kileisa cih zong a thei nawn lote beng lei semte vive mi suak ta, mi sek in ta hi. Tua hi ciangah hih beng sem khat pen a nekna ahi kei sumzian thauh pan zo lo na hih leh a dang nilan ah a sumzon na dih gelpih zo lo na hih leh hih beng sem, beng lei sem ci-in i koko pen Pasian i upna tawh kituak diam cih zong khat a gelhuai sa ing e maw. Tua hi ciangah ken bel a api hi lo e. Kei bang zong i sem nawn lo, kei bek ka sep lo a kum bangzah hiam ong hi kik ta. Sem nawn lo om dide. Manipur kam lai zong min sem in ci. Sem kei ning. Sem lei, sem leng na gas tama teng khempeuh kei khut sung tung lel dih hi. Ong sawl dah lel nawn, sem zong sem peih nawn keng. Nidangin ka sep hang khoih nuam nawn keng. Ci kai ve. Cih bang dan. Tua hi ciangah kham theih gui theih i cih khawng pen mi koko dih hi loin a sem lo a na om theih leh tua pen pasal hangsan, numei hangsan hi zaw. Min zong hau nuam e, taih deih maw, taih inn deih, mawtaw deih, cycle hoih deih ei ve. Kuaman na letsong zawh lo piu, amau tuate semin tuate tawh lei zo. Amau hong kidom to ahi a leh hoih lel lo maw. Mate. Ahi zongin hong zong sat suak uh a khawl hun hong theih kei uh a leh amau a kamsia hi. Beng semsem in hong suai uh a leh lah a kamsia hi lel in. Beng kisun a a si tam penpen koi ne, Tonzang ne ai ve. Tonzang ne mi si tam pen beng hang a maw. Beng vom pan a kisun a a si ngiakngiak pen a tam mahmah hi. A khua bel ahih leh thei keng, thei keng ci leng man lel mate. A khua min bel lo nawn dah ni. Thei lo ka hih ciang lo nawn dah ning. Tuate khong bang beng vom pen kisun in a si cih bang. Number 4 kisun thei hi ve hang, beng vom kisun cih pen beng vom sut dih hong hi lo khong ahi cia tua pen a kisut ciang a khan tom mawk ahi. Cih bang dan. Tua hi ciang a hi a kisunte pen ko se dah lel. Amau zong ut masak pen hi lo hi mate. A kamsia hi cia hi dinmun tawh kipelh zo nawn lo ahi cia tua mana a sih dong a hong sem suak ta ute nau. Beng zuak lo a na om theih leh nang pen mi hampha hi lel ta. Zu dawndawn in a na gei a zu om zihziah, dawn lo a kham lo a na om theih leh nang pasal hangsan, numei hangsan hi pan na hi. Zu in a cintawk thei lo, zu in ciangtan nei lo. A om sung teng kidawn thei ve. Ei a, om gige in kham lo a na om theih leh tua pen numei hangsan, pasal hangsan kici pan ahi. Zu pen dawn mah dih. Noah in tembaw sung pan a hong paikhiat a bang hong la. Khai tuh dih, khai gah hong la masa lo ahi ve, nek dih. Buh ci cih khawng ahi zong, vaimim ci ahi zong a thu dan mate i nuntakna dih pen hong la kha masa lo. Lenggah hong la in a. lenggah khawng la in a tua pen hong suan in a, hong suan dih ciangah Satan in kong huh dia ci. Aw, hong huh ve ci. Satan in a huh ai ve. Noah in a suan hi lo, Satan in a suan. Kong tua ciang kong gen pak ziau mai hi na. Tua hi ciangah kham theih guih theih dawndawn khamkham kitomtom i cihte zong ute naute ko se dah lel. Na deih loh pen na bangkua ang tung thei hi. Tua hi ciangin dawn lo a zang lo a na om theih le nang pen mi hangsan hi pante. Pasal hangsan, numei hangsan hi pante. Tua hi ciangin hih a dawndawn amah tawh kikholh ciangah ka tapa in zu dawn, ka tapa in beng zang, ka tapa in na sem nuam kei ci ken. Na tapa zong a thadah mana, tuate a duh mana, ahih kei a sep nop loh mana, amau tawh kipawl in a kikhawl thei, a kham thei hi lel hi. Hi na sana uh a. Na tapa in sawm kei leh, amau tawh a kikholhkholh hang aman kham lo thei lel hi. Tua hi ciah mi mawhsak ken. Ama hangin ah, tua tawh kikholh ciang sia diak deuh cih zong. A sia diak deuh hi lo in ah, na tapa khuak in zo lo in, ama duhna lamah tua lam pai zaw ahih ciangah tua mana na tapa in a kham hi lel hi. Mate. Tua hi ciangah, nang na tapa in bawl dih na deih kei a le na bangkua sungah nang zang lo pah dih. Na tapa in zu kham dia na deih kei nang kham lo pah dih. Beng kham dia na deih kei nang kham lo masa dih. Khaini muam dih a, kunza muam dih a, zu kham dih a, na phal kei a le, a nu a pan zang lo masa dih. Nu le pan zat loh zong mate, taten zang lai sam hi. Hi na sana uh a, tua pen i phawk mahmah dih a thupi, kham theih guih theih a maw, tua hi tak ciangah. Tu ciang i a ban zomah gen ni, ZRA ten ah taksing la in ah, nawn mang in ah, a lianteng la in ah, nawn kha in ah, a sakhan uh lamna dih a puakha mang ci. Daih cih takah daih sang maw. Ken hih bang na gen uh ciang ken thupi sa lua e ZRA ten maw. Lamka lamah va puak a, vengnuam set zong khawng a puak a, va atsak a, va zuakzuak hi le bel ahi le mate. ZRA te bel mawhsa mai. Ahi zongin a sakhan dih uh a i Zogam sunga singte la a, a at uh pen at hen, la hen, puah hen, nawn hen, lam hen. A khua sunga meigong tagahte zong lamsak hen. Kei bang poisa lo e. Ahi mah dih. I Zogam singte en zang kei leng kuan zang dih. Amau Zomi galkap ahi. Zoland i cih pen Zomi galkap hi lo in ah, Tawlan Yi te hi mawk a ve, Tawlan Yi hi in ah, CDF Tonzang i cih, PDF i cih limlim pen mipi galkap zong hi lo lai, Tawlan Yi galkapte i suahtakna, suahtakna bangci dia, suahtakna dia pan a la galkapte suak ahi ve. Tua na dodo a gina lo lua SAC cia na gengen uh galkap i cihte pen kuate? I Kawlgam bupi galkap hi mawk ahi ve amau ciang. Gilo mahmah tan le i Kawlgam bupi galkap ahi ve. I tel, hihte i tel theih loh mate. Tua hi ciangah ZRA i cih pen hih PDF a din ma a ding khin hin Zomi galkap ding ding ngiat hin. Tua Zomi galkap pen a kisapna uh a sakhan dih ah, a inn dih uh ah, hih singte, i gam singte zang kei le koi a zang dih? Mate, hi na sana uh a. Hasa lo dih e. Zangsak dih, zang un, suakta takin zang hen. Tu pen pa mai na sak ua le singno la un la suan thuah leu cin hi ziau e. Kikhamkham dih hi lo. I gam sing pen i Zogam galkapten a inn dih un bawl kei le zang kei le koi a zang dih? Nidang a maw, Tonzang ne ah, hih Kawlzang ne lamah, Yadazu a cih lamah, i Tonzang gam huam sungah dol tam cih takah tam ahi ve, a kitungto neu nau lo sungah maw, tam lua. Dol khawng bang phuk in ah mangmat le gen mangmat a kihal tumtum ahi ve, cihna dih a thei lo liang, a sin a kham liang ahi ve, Tuikheng zang a tengte. Tua pen hun khat thak cingah Kawlgam tenah, Pimah tenah sing hong la in ah tu la Tuikheng zang a dol hoih teng, sing hoih teng khempeuh hong tanto mengmeng, hong tanto mengmeng in amau nawnnawn. Tua le Tuikheng zang mahmah zong ei mite hausang ka in tuate khawng in ah Ei mite mah in daikhuam khawng a, daizawl khawng a matte khawng, tuate khawng dokhasak mang. Tuate khawng zong bel suakta tuan kei mate, amau zong tua pha tuan lo si mang ta lele cih bang dan. Tua i ciangah ei mi le ei mi i zat dih, i neih dih, i gam a dih pen ei le ei kihaza. Pi mahte na i Zogam sing teng hong lak ziahziah cianga sai khawng tawh bang tawh hong kaih ziahziah uh ciang ua mawtaw tawh nawn kha ziah. Kuamah a pau thei om tuan lo. Kawlgam galkapte na nawn khak mang ei ve. Tonzang gam Tuikhingzang lama Singtum lam khawng hi ta leh, Sialthawzang lam khawng hi ta leh dol om khempeuh hong nawn kha mang ei ve. Tun bei didek. Tua ciang hi leh tungpute na pau thei na ua, tuate mu ban lo mate. Thei ban lo e no. No na muhna uh pen zai lua in a hianga thu hoih na muhna dih uh pen mial mawk ahi. Mi gensiat dih bek, na mipihte uh ko dih le gensiat dih bek thei mawk na hi uh ciang ua. Tua pen i gam sungah tua pen i hoih lo ahi ve. Tun kiphawk ni. I mipih galkapte tun i Kawlgam ah ngeichai hong om dih ci mai ni. PDF te hong khawl dih hi lele ve. Hong ding lai dih bang. A thu SAC le ZRA te hong ding dih. Aina hi na sana hua tua hong ding dih ve. Hong ding dih. PDF te hong khawl dih hi lele ve. Thau hong tawi lai ua le damiah teng hong hi ta mai dih ve. Tu lo hong tawi taktak nuam nawn lo dih cih bang dan. Nang i nuntakna bang kisam ei hiam cih leh, nang sum le pai panpih zo lo a, Zogam taksingte a sakhan lam na dih ua, a puak uh pa mai na sak le pua nawn kei un la tua tang dih ken hong khak ning. Na ci thei na ua, na ci thei loh piu mate, gensiat dih bek. Zangsak un, puasak un. Sing i deih le suan un, singno suan un. Khang mahmah lel maw. I neihkam le khang mahmah. Neihkam ke. Tun hih cin om om le zong, i Kawlgam hong hoih le zong, pi mah lamte na tawpa hong la to mang lel dih ve, taksing teng maw. Hong koikoi hong nawn mang lel dih ai ve. Tu ciang kuamah pau thei tuan lo pi dih uh cin. Tu hi ciangah Zomite in tun a om laitakin, a khuan i om laitakin, inn siate na at un la, bawl mengmeng na, inn uh lam mengmeng leu cin hi lel lo maw. Hi na sana ua, cih bang dan hi. I gam sunga hausaten siah dong nuam lai. No khat le khatten huipha nuam lai. Pawlkhatten zuaksim nuam lai bang cih dih. Hi thei lo e. I gam sing pen i khua i tui in i zat dih e. I galkapten galsim dia deih pongin a inn uh bit kei leh, a lupna dih uh sual nei kei leh, vok hi sam lo pi mate, mihing tektek hi ve. Ei tang dih a ding kithuahpihna pek khat zong a pia zo lo tengin ah huiphan zaw behlap i cih pen khasiat huai peuhmah hi, ute naute ngaihsun ni. Pang langkhat hong bet le langkhat dawh ni cihte laka bel kihel zo kei ni mate. A kihel lo khin i hi. Tua i tak cianga tun tunung bang gal kido leuleu in bang ci, Khalkha ne bom kikhiat in sangin Tonzang bom hong kikhiat cih khawng. CNA te tawh kipawl in ahih leh a kipawl loh mana a ngiankawi a zat man uh a bom a khiat hi, tute ah kipawl in ahi kei hi leh khiat kenteh ci hi ven maw, tungpu in a genna. Hih pen lehkuat ci leng zong a kici thei ahi. Bang hang hiam cih, Khalkha a khiat hiam? Khalkha khiat lo ahi. A ne le Tonzang khuapi khiat thei. Tula gel leu cin a Khalkha a khiat hi lo ahi. Khalkha ye sakhan a kido le CNA te do hi lo ahi ve. A dangte do ahi ve. CNF te do hi lo ahi ve. A dangte do ahi ve. Hi na sana ua, Khalkha miu sung khe ngam lo ahih leh, khe lo ahih leh, CNA tawh kipawl kei ci a panpihpih, a langdo mana a khia hi ci a gengen tenah hih tengah ngaihsun lo. Tonzang a khe ngam ahih leh, tula CNA te Khalkha siatna dih om lo ahi. CNA te tu zahpiana om khol lo dih cihna. CNF te tu zahpiana om khol lo dih. CDF Tonzangte bel om mah ven cin maw. Tu lo a it loh teng pen na om lel din, tu lote pen dam lo maw, koi lo khat maw, khat a, a khualam a kihep laitak khong a, a kikhiat khong na hi lel di, Tonzang kikhiat cihte, Khalkha ne kikhiatte khong maw. Tuate pen i phawk mahmah di. Min ei a te khe ngam kengkeng ahih leh, a nete khe ngam ahih leh, a khuapi a khe ngam lo ahih leh, tua khiatna bang i phawk mahmah di kisam hi. Tua i tak ciangah tu la ong khiat tak ciangah i Tonzang bang inn nih khong sia ci hi ven maw. Misi bel om lo, Topa thupha hi ve. Israel te bang hileh Baruch Hashem kici ziau lel di cih bang dan. Tua hi tak ciangah hi tangah i et di ah khat kisam. Tua pen ong khiat pen a hoih lamin a sia bekbek gel lo di. Tua ong khiat a bel tung pen mate, hei khawngin sek in a hi leng mate, tem khawngin a sek leng a tu khawngin amah a tua di a ong piak hin mi si lo ahi nungsang a inn pen inn thak nei zaw di cihna hi lel in puahphat in inn hoih nei zaw di. Tua siak pen i zat nopna tu maw, hei maw, sek maw, kisek thei di ahi ciangah siak lom khat ong puak hi ziau lel. Tua dan hin zong la leng zong i hamphat man ahi ve. Kamsia kampha si lo i ciang a kampha. I kamphatna ah i sih lohna la kampha, tua a siak la i deihna ah siaksia la na zuak nop ua le la zuak thei lai, zat nopna ah zang thei lai mante. Tua i ciang mihing si lo i hih khit nungsang lungdam kohkoh di hi lel hi. Zomite in Topa nong kem hi cih pen i phawk mahmah di kisamsam. Tua i ciangah bang kisam ei hiam cih leh, hih gentehna SAC ten vantung pana vanleng tawh do di na, ZRA ten leilam pana do di. Tua bang thuthang khong a phuak tomtomte bang, ahih kei tua kamsangpa bang ci mai ni maw, tua ong post kha kamsangpa bang, kei bang tua bang kamsang bel om kei le deih zaw kai. Bang hang hiam cih leh SAC in vantung a bom khiat din, ZRA ten nuai pana do di si. A tung pan bom a khiat takin ZRA ten thuak lo di maw, a thuak mah kei ding mate. Hai dan zong Thahdote bang hi le bel ngol zuih dan dan ci lo di. Tua hi tak ciang a piang thei lo thu di kigen in a um cih tak a um. He SAC le ZRA te kipuak lei. SAC in vantung pana vanleng tawh do din amau lei pana kap di ci pang maw. A tua kap takin a sia veve kei de maw. I hai dan Zomite maw, khua i phawk lo de. Tua hi ciangin kei danin hai hai nawn kei leng hoih sa ing. Kei hai nong sa lon mai na ua. Tua hi cianga kei hai nong sak ua le tua kipan maw, i kei zong Pasian thu gen nuam in hih ong deihsak lua ka hi cia ka mipite laka tawm ong awn zel, ong awn zel in a, ong gen zel in a, gen peih lo hi mah taleng gen kha zel, ong deihsak lua. Tua hi cianga ka haina pen kong deihsak luat mana kei a hai kai. Zomipihte na theih dih uh a maw, i kipumkhat dih kong deihsak luat mana Zosuan ta teng khempeuh i pilvang dih, i phawk kim dih kong deihsak luat mana kei a hai zo kai. A hiang no hai banga kei hai lo. Tu na telsiam dih. Tua kipan ka hai zah in pil un la, ka pil zah in hai leu cin tuang deih zaw in. Lungdam ei maw, na vekpi un na dam vo. Kimu zel ni.